Lungawi thu kan sim hrih ding ih, tuzan vek hi cu sermon caan a si lem lo ih, si lo maw? A lungawi nasa nan zate parah, kei vek ṭekṭi, leuli, teuti, zianghman lo. Si lo maw? Salngau, ka bak, hmelsia, ti vek thu men nan ra ngai duh hi a mak, nan va mak lawmmam ve. Mak ka lo ti nasa. Hi tluk in nan ti hal ti ka thei ih, ka lungawi zia ka lo sim cawk lo. Kan Lalpa Jesuh in ti halmi pawl ka hnenah ra uh a ti. Johan a tumpi 7 fate 37:8, Kut Ṭiang ni ih puai ropi bik ni neta bik ah Jesuh in, ti a halmi pawl ka hnenah ra uh. An pum sungin tiva nung a luang ding, a ti. Cutlun ah Johan bung 4 cang 14 ah, hi ti an mi cu an ti a hal sal ding. Kei ka pek dingmi ti a intu cu an pum sungin cerhti nung a put ding, a ti. Thla ka cam hlanah Johan bung 4 cang 24 ah Pathian cu thlarau a si. Amah biatu in thlarau le thutak in an biak ding a si, a ti. Pathian hmaiah kan kul hlanah tuizan ah sitawk ah nan hnenah zan hnih te lawng ka ra ih, cuih sungah, Pathian hnen lungawi thu simi seed faith tla in petu minung panga lai nan um ih, ka lungawi nasa, nan hmin ka sim lo ding. Pathian in a thei, a let, thawng za tampi in Pathian in a mal lo sawm ding ih, thaisun nazi 11 ihsin ka pok ding lai, Pathian ih remti si le nai 1 le khuai ah Melbourne ah ka thleng ding ih, tuhlan ihsin zarh khat sung crusade in tuahtertu Reverend David Zam in, tu, Monday zan te thu na sim thei pei maw? A sim thei e. A cu em zan a mal tuk tinak lai ka ti. Zan sarih le ni sarih an hnenah thu ka sim ding ih, cuih sung khalah thlacamnak kha leilung tlun ih, Paul in a dilmi cu Pathian ralthuam famkim Rom a tumpi 6 a fate 10 ihsin a sim vivo tikah 18 thlen tikah cun mithianghlim pawl hrangah cat lo bang lo ih thla cam in keimah ih hrang khalah thla i camsak uh, tiah Paul in a ti. Curuangah nannih khal thla ka cam lai, thla in rak camsak ve awla Pathian hmai kun in thla kan cam ding. Ubik, tuizan, na thawhsal ni zan, zarhpi zan, zan duhnung, zan famkim, zan malsawm, zan thluasuak, zan luatlat, nang in in thlengtir sal ih, tuizan vek caan ah hin, tui thusimtu hin, tuizan lawngah hi thu a sim ding ih, tuizan caan vek ih kan dam sungah ziangtik hmanh kan hmu sal nawn lo ding ih, thaisun cun tlawngkai ni khat a si ding ih, curuangah tuizan July ni 16, 2023, zarhpi zan, Pathian ni zan, ziangtik hmanh kan hmu sal nawn lo ding. Tui ka thusimmi vek khal ih zohman in tuizan ah hin an sim sal nawn lo ding. Cutluk ih thupi zan a si ruangah thungaitu le thusimtu thlarau hmunkhat in in hruai in, kei na salpa kal tlang in, feh tlang in, kei i ṭhiatdar thluh awla, i bauhthlek thluh awla, i satbal thluh awla, i rialdip thluh awla, Hallelujah, i hnukniam thluh awla, nangmah ih thu lawng hi thungaitu le a simtu karlak ah Thlarau Thianghlim in fiangter in, Thlarau Thianghlim hi mei alh, meisa a si. Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim an tlun ih a thlen tikah an lei cu mei alh, like cloven tongue. A thleng in an zaten ṭong thar in an ṭong thluh ih a ngaitu miphun 17 in anmai ṭong cio in an rak thei thluh. Curuangah tuizan khal in ziangtivek ṭong ih thu ka sim khalle an zaten Thlarau Thianghlim in anmai theihthiam theihfiang dingin thu na sim ding ruangah ka lungawi ih kei na salpa i thup lo awla ka aw hi nang in thamralter awla nangmai aw in theihter awla ka hmel hi nang in in malh thluh awla nangmai hmel mawi in hmuhter aw. Kei hi urkang thluh viar in Lalpa Jesuh in meisa thlak dingin ka ra, leilung hi alh thluh, alh hluahhlo zo sehla ka va duh ve ti vekin tuizan thungaitu pawl khal hi anmai minung sinak hna hi alh thluh viar in an minung thinlung sangka khal na thutak Thlarau Thianghlim in ong thluh in tuizan ah in thlarau pakhat, ruahnak pakhat, zumnak pakhat. Oh, hallelujah. Baptisma pakhat, takpum pakhat, Lal pakhat, Pathian pakhat nangmah lawng na si zia in theiter in, tuizan na Thuthang Ṭha phuansuah dingmi hi nung le thilti thei in, tuizan ih a dam lomi, hallelujah, thusim ṭheh khal ih kan cam bet dingmi pawl, a dam lo a cak lomi hmuahhmuah par khalah nangmai kut zung cak cu langin ṭong thei lo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Pekhlute khal cu nang in ṭong theinak nang in na pe zo ti thei in, cuticun mangbangza in nang rung lar aw ih rung phuang suak aw in, cuticun hi biakinn khal hi a rei hlanah biakinn thar ah an khawm aw ding ih, cuih biakinn thar an saknak ding ih architecture, design, inside design pawl hmuahhmuah le a ṭulmi hmuahhmuah a zaten rang zetin tuah thei ih, rang zetin an sak thei ih, hallelujah, nang in an leiba khal cawhsak in, cucun biakinn khal olpadap ih an sak thei ih, cuticun mangbangza in mai biakinn ah mai duh caan ah zanvar thlacam in, rawl ul thlacam in an caan hi an hman thei ih, zing khalah, sun khalah, zan khalah, hallelujah, dagam si, dam si, hallelujah, an lut ih an suak ih na min sunlawinak dingah a san theinak dingah tuizan ih tawk ra suak khawm hmuahhmuah khal hi an zaten nangmai faduat an si thluh ih, na mit fanote an si thluh ih, siangpahrang an si, puithiam a lian tukmi an si zo ih, cuih tlunah leilung tlun tleunak an si, tlangpar ih khua an tohmi thu a theih lo na ti vekin, Lalpa kan Pathian, cuih tleunak cu mi hmaiah aw langter in, van ummi Pa Pathian thangṭhat um theinak dingah tuizan kan sim dingmi Thlarau Thianghlim thu khal hi nang in a thar ih mal in sawmsak zo ruangah lungawi thu lo sim thosal Jesuh min ah thlacam Pa Pathian. Amen. Khristian nun hi sentence pathum in ka lo sim ding hi. Christian life is number one, inside out. Number two, right side up. Number three, upside down. Khrihfa nun cu sung ihsi a phorh suakmi a si. Cuih tlunah sunglam ihsi a put suakmi. Bible ca ka siarmi nan thei ding, cirhte nung nan pum sung a luang suak ding a ti. Tiva nung nan pum ihsin, out of the belly, living water gonna be gushing out till eternity. Living water gonna be gushing out of your belly, and it gonna be, oh, hallelujah. An sung ihsin tiva nung a luang ding a ti. An sung ihsin cirhte nung a put ding a ti. Bawi Jesuh in ziang a ti, a lut lam in mi a tibal lo a ti, a suak lam lawng in mi a tibal thei a ti. Curuangah Rom 10:9, Rom 10:9 khalah, na ka in Lalpa ti na phuan ih, na thinlung in Pathian mithi lak ata a kaitho ti na zum a si ahcun rundam na si ding. Mi in an ka in an phuang ih, rundam an si, an thinlung in an zum ih thiam an co a ti. Mouth confession, ka ih phuan hi a va thupi ve. Tuizan ka thusim ngaitu hmuahhmuah hin nan ka in nan kiangkap mi pawl hmuahhmuah hnenah phuang uhla, hi ramah Pathian ih missionary thlahmi nan si. Nan thei aw maw? Why you are in here? Why? Who sent you here? Ziangahtile Saam ah, caw ek vun lak ihta in cawisang ih siangpahrang le tlangbawi ah in cangter a ti. Leidip lak ihta in cawisang ih a ti. Kei tla hi Zongte khua caw ek vun kan bualrawn ah caw ek le sa ek hlir khat cun a si, a caan caan tla zan ah kan riak. Caw ek vun lak ihta in cawisang timi hi keimah ih thu maw si a ngan ka ti caan caan ah. Leidip lak ihta in cawisang a ti. Si maw? Zongte khuate ti vek ih leilung tlunpi kum khat khal ih voi thum vek hel ih thlarau hlo cur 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 tikah hi mina an hung dam zut zo ih biakinn ih khawm hmuahhmuah an zaten leilung ah thal phengpheng in hru kan burh ih, si maw? Hru kan sut ih nga pawl an pum var hiar hiar ih tidai in hung phuan so so, kan kai lensuai kan huat, kan kut in kan kai ngavang ti ve, ngarul ti ve, ngaler ti ve, ngahrah ti ve, si lo maw? Ngalengphar ti ve, ngata ti ve, ngatapum ti ve, si maw? Ngafungthul ti ve, nga phunphun kan hun kai dutdo mai. Cuvekin Pathian ih a Pathian tuk. Na zum maw? Pathian ih thiante ti vek um hlah. Thian uk ti vek khal um hlah. Pathian cu Pathian a si. Thian nei ti vek khal um hlah. Pathian cu Pathian a si. Thei maw? Pathian cu Pathian a si, a Pathian tuk. Pathian in minu a tuah zik tikah ziangtin a ti? Adam kha a mak ih mak ih thaw hluah lo in a ihthater ih, a ihtha sungah a hnakruh vik a laksak ih phit a ṭhit pit suh ta. Ṭhit a ṭul lo, Pathian in ṭhim a nei lo. A ka in pit pit mai. Hnakruh vik a laksak. Curuangah a hmaisa bik ih mi itthatter ta ih operation tuahtu ih Pathian a si. Hallelujah! Thlarau Thianghlim in surgery a lo tuah taktak tikah cun nan hnenah in zarhkhat thu sim ding na cu nan zate malek hin Thlarau Thianghlim ih rei in nan um thluh ding ih Thlarau Thianghlim surgery in nan um thluh ding. Cutikah cun nangmah na tang nawn lo ding. Okay? Tuihsun ih piahtana hi ziang si, nangmah le keimah kan si. Kawhhran piahtana hi ziang si, committee a tam pohpoh le piahtana a tam a pung deuhdeuh. Huhu! Huhu! Ku! Nan thei maw? Suak thlang aw hen aw. Lo ka ka duh. Sa kan nam ih suak duh lo pawl kan kut ciam a. Si lo maw? Tu tla hi, a cungbawi tla hi, tu cu a ropui tuk. A hmai a eng pempem zo tu cu. Vantirhkoh vek rori si. A eng vemvem, a eng pempem, a eng hemhem. Oh, a va mak em. Cung ti cu van, bawi ti cu. Bawi ti kha cu ka duh lem lo, cunglal ti ding si. Kei bawi ti vek hi cu, bawi hi cu an tam tuk leitlun ah. Si maw? Lal timi si, lal ber ber. Si maw? Hrang Ek, Hnapkheng Sen, Saden Muanga pawl kha. Si maw? Ka lo zoh hai, nan zaten tuizan cu surgery tuah nan si ding. Pathian in surgery a hun tuah ih cun, ziangti an hnakruh, a thlek ih bauh thluh khalle, ṭik khal ti hlah, ṭak khal ti hlah, an mit khal ṭhep hlah. Si maw? Itthat pawl an mit a ṭhep a so. Nannih cu itthat vekin nan um ih thawh nan har tuk. Kawl in ziang an ti, အိပ်ချင်ယောင်ဆောင်သောသူ a hnuai ah khet le an ti. Si maw? Timote ah ziang an ti, Pathian ngaihsak an nei anga a chungah thil ti theihna cu an hnar si ṭhin ang a ti. Pathian duh zet vekin an lang ding. Asinan a sung ih thil ti theinak cu an duh lo ding a ti. He? Timote kuat hnih bung 1 cang 7 ah Pathian in ṭihnak thlarau in pe lo, duhdawtnak le thinlung fim zet le thil ti theinak thlarau a si, in pek sawn a ti. Hallelujah, za beng uh si. Za beng aw, na lungkim le. Oh, hallelujah. Ṭihnak. Ṭihnak khui sin a rat. Leilung tlun ih ṭihnung bik hi ziang a si na thei maw? Ṭih lo te, ṭihmi te na nei maw? Falam fala pathum khan an thei maw? Thi kan ṭih lo, thi kan ṭih lo, thi kan ṭih lo. Var tivapi ah kan dawp thla ding an ti. Fur ah a si. Var, Run tivapi ah kan dawp ding an ti. Thi kan ṭih lo an ti. An va feh ciamam ih ho kha. A thaizun ah an ra suak luauli. Ziangtin so thi ṭih lo nula rual? Ziang ruah so nan ra Run tivapi ah cun nan dawp lo an ti. Run tiva a lian tuk a sisi an ti. Curuangah an dawp ngam lo. Thi an va ngam nasa ve ti. Ai, ya sim lo ding nan theih thluh zo. Curuangah ṭihnak hi khuisin a rat, Adam le Eve sualnak an tuah ve in ṭihnak a ra. Curuangah Hebru 2:14 khalah, 15 khalah, ziang a ti? Anih cu naute vek ih tisa taksa nei a si, a ti. Ziang ruangah? Thih ṭih ruang ih dam sung sal ih tang. Nannih tlai thih nan ṭih ruangah a si lo maw? Ka thi lo ding timi an ti vete, ka zum lo, ka zum lo. Nang cu thih na ṭih si. Thih ṭih lo pawl in ka thi lo ding an timi kha nang cu na zum thei lo cu. Thih ṭih ruang ih dam sung sal ih tang. Cun kan ṭihnak hin sal ah in tuah. Korin kuat hnih bung 3 cang 7 ah cun Thlarau Thianghlim umnak piangah zalennak a um. Where there is spirit, there is liberty, a ti. Liberty, liberty, liberty. Liberty, liberty, liberty. Cumi, cuih luat Galatia tumpi 5 ah Pathian in luatnak lo pek zo a si ahcun sal si sal dingin sal hngawngkol thukam ah lut sal nawn hlah uh, a ti. Mi tampi in kan pianthar hnuah thukam 10 thlun a ṭul an ti. Rom bung 10 cang 4 na siar dah maw? Jesuh Khrih cu a zumtu hmuahhmuah hrangah felnak an hmuhnak ding ih daan tibangtu a si, a ti. Kolosa tumpi 2 a fate 14 siar dah maw? Batna lehkha thupek a ziak min dodal ṭhinna kha cu ngei cu cross ah a la kiang ta, a ti. Moses ih daan a si, batna lehkha thupek a ziak a ti. Cumi cu Moses in daan 613 kha can parah ngan. Thukam 10 cu lungphek pahnih parah ngan a si. Curuangah Kolosa bung 2 cang 14 ih batna lehkha thupek a ziak min dodal ṭhin a ngei kha cu ngei cu cross ah la kiang in a ti boral ta. Cross ah hin daan hmuahhmuah cem zo. Ziang tuih zan ah Thlarau Thianghlim thu Pathian in simter. Tuih kan san hi pa ih san a si nawn lo. Fapa Jesuh ih san khal a si nawn lo. Pa ih san cu kum 4000 a rei, Fapa Jesuh ih san hi a tawi bik ih kum ziat? Kum 33 le hrek lawng a rei. Pentecost ni khan Thiang Thlarau san ah kan um ih. Fiang maw? Thiang Thlarau san ah in ziang a thupi bik, Thiang Thlarau a thupi bik. Hallelujah. Cui Thlarau ah lo cun, cui Thlarau Thianghlim cun, Korin kuat 12:3, zohman in Jesuh camsiat in um seh, an ti thei lo a ti. Cui Thlarau Thianghlim ah dah ti lo ahcun, zohman in Jesuh i lal nan theih theinak dingah bawi an ti thei lo a ti. Mi tampi in Jesuh i runtu lawng an duh. An nunnak lal, an nunnak kiltu, an nunnak uktu, an bawi a si lo, an lal ah, lal le chandamtu ah, lal le rundamtu ah an pom thei lo. Curuangah a si, an thih zongah thlarau cu van ah kai men thei. Meisa lak i lan meirim nam curco in na ṭhenhra ṭhenkhat hi, si lo maw, mi thahnak vek tla na hman a si ahcun, Meirim nam curco in vanram cu na va lut pang sual kherkhawk men thei. Ziangruangah vanram kai cu ol tuk. Calvary Cross i Jesuh thih laifangah misual pathum a rundam. Na thei maw zozo a? In um sin maw ka maw? Cross a thih lai ah Lal Jesuh Khrih in misual pathum a rundam. Zo. Sim. Mah hun sang ka thlen in. Sim. Zo e. Si kei cu pathum ka lo ti. A si kei cu. Come on. Nan thei maw? Even when Jesus was crucified on the cross, he could save three sinners. Cross par i a thih cuahco lai ah misual pathum a rundam ta mai. Rundam hi cu a ol em a si. Amah Pastor Nungkam i awkam ka vun sang ding i, maimom ril pahcat tluk in a ol a ti. A cu ta rori nannih nan pahcat duh lo i, thilhri vek cat dingin nan keu ciammam i. Hu! Sema! Hei zu hi ka thlah ta lo ahcun ka thar zik lo. Sema, ka phek ah hi ka ban ta lo ahcun rundamnak cu ka co thei zik lo. Ka ṭhat deuh ta lo ahcun ka fala phammi tla hi, fala panga lai voikhat ka neihmi tla hi ka hlon ta lo ahcun, a si lo a si le, ka tibur hmawmmi, ka khaini hmawmmi, ka sadah hmawmmi, a si lo a si le, kuva ka eimi, a si lo le khaini hi tawk i na retmi. Aizawl ka um la khaini hin hmun a co ṭha nasa. Aizawl fala pawl i he an hi tawk i an pauhsi pahnih karlak ah khin, an pauhsi pahnih karlak ah khin khaini kawm khi an ret i, pauhsi ti cu nan thei maw si? Thei zet bak in an hnih vualvo. Na kiang na fanu te kha na thei kei maw? Ani cu pauhsi nei rih lo pi. Cumi si ka thusim ṭhemi. Laipa in Lai ṭong in thu a simi Laimi pawl in an theih thei lo. Na thei maw cucu? Ka lo zoh hai, aw, zarhkhat tal thu lo sim ta man ding na ka va paih lo zik ve. Thaisun ka tlung ding hi ka hna ngam hliah hliah si. Tuzan ah Pa Ngun Sang khan hi to um ta duh a si le a nupi fale ca a si. Ca in thilhri voi 1000 thoih khal ding na America ram lian bik a sin Adelaide let lo dah. A di a let timi ah hin rat paih nak ding thu hla um lo. Zo a vanram thleng zo in hell ram ah dawp sal paih. Karen pawl lawng in ziang an ti na thei maw? America ram ah Karen tampi ka hmu ih piangthar. Vanram kan thleng ding ih Kawl pakhat kan hmuh ahcun hremhmun ah kan dawp thla thluh ding an ti. Cuvek te an piangthar ah nan zum. Anyway, way maker, miracle worker, promise keeper, that is who, light in the darkness, my Lord, that is who you are. Hi hla vek kha si hi nan praise and worship hi nan sak ding. A nannih ka hnen um hi nuam a ti ti si. Lenglawng hla peng pawng, hla pe pawk vawk hlir nan sak in. Hello. Atu lai ih America ram ih college tlawngta pawl ṭhangphonak ah, "You are miracle worker, promise keeper." Si maw? "Light in the darkness, my Lord, that is who you are." Ti hla vek kan sak ih, a mak ih mak in kan kher ih kan zuang ih za kan beng ih, pitar khal, putar khal an khawt dat do men, nuam em em in, nannih har fial fial nan khawm aw ih. Si maw? Ziangtin so? Har em em, har fial fial. Ai, khawm awk a rei tuk. A el a kham tuk. Khawm awk hi a nuam bik lo maw si? Okay, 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 okay. Oh, hmailam ah kan khawt thei ta lo. Ziangso in hnuk ciam a, in cai tuk hlah. Bawipa Jesuh in Lot ih nupi hi va hngilh hlah. Lot nupi dunglet a hoi ih cikhawn ban ah cang. Si maw? Ziang hla kan sak? The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Si maw? Leilung ka dungah, cross ka hmaiah, ziangtinghman dunglet hoi nawn lo. No turning back. Culo, culo, I won't turn back. Laitlang kan um ahcun, I won't turn back, kan ti. Sinain Mirang ram kan thlen ahcun, no turning back. Ziangtinghman ah dunglet hoi thei nawn lo. Ka pianthar ih ka va sir aw em ti a theih lo. Jesuh ka nei ka sir aw ti a theih lo. Thlarau Thianghlim ka comi ka sir aw ti a theih lo. Thlarau Thianghlim san ah, Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan ih mi thinlung tidanglamtu khal Thlarau Thianghlim a si. Na a nami damtertu khal Thlarau laksawng, Korin kuat bung 12 cang 8 in cang 9 tiangah Thlarau laksawng pakua kan hmu ih Rom 12 khalah Thlarau laksawng kan hmu leh, Baibal ca in Thlarau laksawng 32 hrawng ka hmu. Sihmanhsehlaw nannih kawhhran cun Thlarau laksawng ziangha nan pommi? Ziangha nan pommi um? Pommi te nan nei maw? Thlarau laksawng, Thlarau rah te ziangha nan pom? Thlarau rah cu hmaisabik duhdawtnak a ti, cuih hnuah lungawinak a ti. Si maw? Arvan Lalzan, lungawi zel ka thiam ta, lungawi zel ka thiam ta, ti hla te nan sak dah maw? Aizawl thutak tei thu ka rak sim lai ih hla si khai hla pawl kha. Cun Jesuh tiva nung na si, nun tihal mi pawl hrangah, nunnak ti na si, ka tihal nawn lo ding. He khawvel ah hian ka nunna tana Lalpa nang co i ni. Nan sak dah maw? Thlarau Thianghlim san ah, Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan ih, Thlarau Thianghlim hi tunah hin ziangtluk in hna Thlarau Thianghlim nan co. Himi thuhla Jesuh in Thlarau Thianghlim thu hi nunau pakhatte lawng hnenah a sim. John a tumpi, John bung 4 kan zoh asile, Jesuh Khrih a dungthluntu pawl kha an feh, Jesuh amah lawng Sukar timi tikhur ah a rak um sun lai padir ah. Ziangruangah? Jesuh Khrih in mi bawhmi a nei. Zo a bawh? Sun lai padir zohman ih tikhai lo caan ih tikhai ra ṭheu Samari nu. Ziangruangah amai dinhmun a thei aw? Mi ih ziang an siar lomi, amah kha nawhci zuar a si ti a theih aw. Curuangah zohman ih an relsiat lonak dingah mi dunglam in thuk, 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 thuk ti mi rel thei lo dingin zohman ih um lo caan sunlai padir ah tikhur ah a ra ih ti a khai zik. Cumi Jesuh in a ra ding ti theih ruangah Thlarau Thianghlim thu zir a duh, Thlarau Thianghlim thu sim a duh. Khami ah khan Thlarau Thianghlim pek a si rih lo. Thlarau Thianghlim ih cross hlanah pek a si lo. Rom 8:9, Khrih Thlarau a nei lotu cu Khrih thawn zianghman pehtlaih awknak an nei lo a ti. Cuih tlunah Korin kuat khat bung 6 cang 17 ah ziang a ti. Pathian thawi nan zom aw hnu ahcun Pathian thawn Thlarau ah pakhat nan si a ti. Hallelujah! Pathian thawn nan pehzom awk zo a si ahcun Pathian thawn Thlarau ah pakhat nan si a ti. Pathian in a va khatpi a si. Na ṭongmi kha Pathian ih ṭong a si. Pathian na nei a lo timi na nei ih, Pathian na tuah thei a lo timi kha ka tuah thei na ti ding ih, Pathian na dam zo a lo ti le ka dam zo na ti ding ih, khami kha si zumnak timi a hranpa ih zum ding a um lo. Zumnak rinna cu thil omsa hriatfiah ni, Lusei ṭong in. Thil a um cia zomi theihfiang a si. Rundamnak hi a um cia thluh zomi a si. Thlarau Thianghlim khal a um cia zo thluhmi a si. Damnak khal hi dam zo kan si. Na zum ruangah rundam na si lo ding. Rundam na si zonak na zum ruangah rundam na si ding. Na zum ruangah na dam lo ding. Na dam zonak na zum ruangah na dam ding. Hallelujah! A um ciami, ṭheh zomi. Zan khat ah ka ṭheh zo ti Jesuh in a sim cross parah. Ka ṭheh zo a ti. Ziangruangah ka ṭheh zo a ti? A ṭheh zo. Bet ding a um lo, hlon ding a um lo, a ṭheh thluh zo. Ziangah in rundamnak ah cun kan damnak ah kan Khristian nun khalah a ṭheh zo. Jesuh hi Khristian nun a si. Khrihfa nun cu Khrih a si. Nangmahte talpolok a si lo. Nangmahte zuam awk a si lo. Nangmahte titum a si lo. Bawi Jesuh in ziang a ti? Nan luthlun nan sam pakhat hman nan rang in nan dumtir thei lo. Sunṭam vate ka Pa ih thu lo in leilung ah a tla lo a ti. Curuangah na sam pakhat hman rangtir thei lo, dumtir thei lo in ziangruangah Khristian nun in kan nung ding? Nan hi farok ciam a. Nang ih nun hi Pathian in duh sehla Fapa Jesuh run thlah lo ding. Thei maw? Thei uh. Falam Lai Chin unau duhdawtmi pawl. Nangmah ih nun ah Pathian lungawi sehla a Fapa Jesuh in na aiawhtu dingah a run thlah lo ding. Thlarau Thianghlim hnaṭuan hi cumi cu si. Tui Thlarau Thianghlim san ah kan um ruangah Thlarau Thianghlim hnaṭuan, Thlarau Thianghlim cangvaihnak, Thlarau Thianghlim ih thil ti theinak, Thlarau ram ah spiritual realm, ascending realm of the Holy Spirit dimension cumi ah kan um zo. Nangmah ih lam cangvaihnak si lo. Man's ending is God's beginning. Nang na cem tikah Pathian a hram a thok. Tuizing kal ah ka sim zo kha Jesuh in, "Kei cu Alpha le Omega ka si, a hramthok in a cemnak tiang ka si," a ti. Na rundam na sinak khal Jesuh, a lai khal Jesuh, a cemnak khal Jesuh. Baibal ca fiangten zoh aw. Tuizan ah hin ka sim thluh hman keimah ka thei lo. Kolosa bung 2 cang 10 ah amah cun nan famkim zo a ti. Korin bung 6 cang 11 ah kan Pathian hmin ah le Thlarau Thianghlim ah tlenfai nan si zo, ti thianghlim nan si zo, thiamco nan si zo, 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 zo hlir. Himi thu ka sim tikah, Zoram ah ciuipi kan nei, himi thu ka sim ih, Tahan ah mawtaw kan bawh ih, Reverend Nun Pum ih fapa Van Sum timi in, Van Nuai Sum cu si lo, ani cu Van Sum ti lo. Bus kan hngak ih, "Zo pawl, Van Nuai Sum ih Zo pawl, Falam kan thlen zo ruang kan lungawi tiah nan thleng kei cu," in ti. In nautat ciam. Pa Ngun Sang tla hni tut ti. Hni nei lo hmang kan timi a hni tut to. A lu sumut maw? Hai ha, nan hnen um a va nuam em. I lo ma mi nuam te. Thusim nan va nuam ve. Ka lo zoh i mitsing pakhat hman nan um lo. Si maw? Hei. Ei. Ha. Mu. Mawi te tla na ra bang. Good job. Good job. Ka tunu te mawi te tla ra khi. Ziang khal sehla. Oh. Oh. Come on. Holy Spirit, come on. Thlarau Thianghlim. Hna run ṭuan aw Thlarau Thianghlim. Khai nunau nu kha tidai khai dingin zohman i um lo caan sunlai padir ah va feh. John a tumpi bung, John bung 4 ah ti than ding a vai, ti cawm ah Judah tlangval samsau. Ka sam a sau lai ah ziang run samsau ti, Jesuh te a sau a si ka ti. Hmu zet bang i. An zuk, zuk ah ka hmuh si ka ti. America ka rat zik lawngah ziang khal le America tan zong interview a ṭul ruangah ka sam ka vun met ka vun zoh ahcun hi tluk in ho maw ka hmel a siat ka ti. Samsau hin hmel siat lai khuh theih deuh ko. Cungbawi i zum aw. Nang tla ka samsau thlaw thlen aw la. Na lar aw cia man ding. Unau pawl tla hi an sam vek an vun tan hi. Pu Lal tu in ziang a ti. Tleitir kekawr zui lubuk. Tleitir samtan leng leri. Ti hla sak kha. Pu Laltuai, F Laltuai, Aizawl kam lai ah nasa ten crusade a tuai. Republic Bank crusade ka nauhak ding an ṭhangphawk tli. Pu Laltuai in, "Chuma, khawngaih takin keiman crusade ka siam ang, min pe rawh," a ti. A zet cu ka ti. "Zosa na hmin?" ka ti. "Tluk le ding aw na ka ni," a ti. Na thei maw cucu? Zu a ri ringring, thusim phal in a tluk caan le a din caan le hiti a hor caan hi a bang aw. Curuangah ka hmin ahcun tluk le ding aw na ka ni, a ti. A ropui taktak. He ka hmuh ka tonmi le ka hmuhmi rualpi pawl hi an tam tuk. He maw? Khualtlawng ve aw, vak ve aw. Europe ram tla fang thlu aw. Africa ram tla fang aw, Israel ram tla fang aw. Khe na Norway, Denmark, khe thlaruk sung, khuathim thlaruk sung, khuatleu tla va thleng aw. Na hmuhnak kau deuhdeuh ding, Pathian na thangṭhat ding. Khai nunau nu khan Jesuh hnenah a bia hmaisa lo, Jesuh in, "Tidai i pe aw," a ti. Nunau nu a lau. "Ziang ti sawn nang Judah tlangval in kei Samari nu tidai i dil," a ti. Samari le Judah pawl ziangtan an pawl aw dah lo. Samari timi cu hybrid an si. Vunzim tan le tan lo an ṭhi aw. Judah le Gentile ṭhi aw i a ra suakmi khi Samari, Samaritan an ti. Khai pawl kha kan nauhak lai Falam kan um tikah Kala pawl hin in fih tuk. Rawl an suan lai an coka kan vung dik cun an rawl hmah phung an thlet vung thlet. A va pam hmai ve ka ti. Cutluk in rak ik ve. Cuvekin Judah pawl in Samari pawl hi an ik. Ziangtin nang Judah tlangval in kei Samari nu tidai in ding i dil a ti. Jesuh ziang ti? Tidai in ding lo diltu hi zo a si ti thei la. Nangmah sawn in ti na dil ding. He ti intu cu an ti a hal sal ding. Kei ka pek dingmi ti intu cu ziangtik hman an ti a hal lo ding a ti. Ziangruangah na pianthar hnu i leilung lam i na pial sal? Na inmi ti a hman lo. Na inmi ti a hman lo. Elisa khual a tlawng i Jerikho a va thlen tikah nunau hmuahhmuah an cing thluh, an cin thluh tikah Elisa in ziang hmuh thlacam tikah an tidai inmi a ṭha lo ti a thei, an ti tlanmi a ṭha lo, an cing. Curuangah Elisa in ziang a ti? Thawl rak la uh, um rak la uh, cuih sungah ci ret uh, Khami kha an ti inmi va ci uh," a ti. Ci a zup thluh ih cutikah ziang a cang? An ti inmi kha ṭha sal ih a nung sal ih an nunau pawl in fa an nei ih an khua cun naute ṭap le au le kio thawn tuihlan ih an ram dai khepkhep, dai reprep, thlanmual vek, mithikhua vek kha hlunghlai zetin a corhno sal ih nau ṭap awn le nau awi awn le si lo maw? Thlapi khi e, suak tun to kei kho e, u nei lo ne, nau nei lo, ti hlasak awn an thei thlang. Na zum maw? Nau an nei ciamam, fa an hring ciamam. Ziang ruangah an ti inmi ṭha lo. Na kawhhran nan ṭhang thei lo, na kawhhran hi nan zor deuhdeuh a si ahcun nan ti tlanmi kha ziangtin nan tlan? Khai nunau nu hnenah Jesuh in, "Hi ti inmi an ti a hal sal ding, kei ka pek dingmi ti intu cu ziangtinghman an ti a hal lo ding. An pum ah cerhti nung a put ding," ti. Cuti a si awkah hitawkah tidai khai ka rat a ṭul nawn lo nak dingah cui ti cu i pe uh he. Nunau nu na hun dil taktak tikah Jesuh in a pe lamlam lo, khuivaw lai in har laipi. Ziang a ti? "Na pasal va hruai aw," a ti. A va saing lo ve ti. Hi ti an ti in sal kei pekmi ti intu cu ziang nan ti hal nawn lo ding. An pum ah cerhti nung a luang ding. Cui ti cu i pe uh he ti veten, "Na pasal va hruai aw," ti. Cui nunau nu ziang a ti, "Pasal ka nei lo," a ti. Jesuh in ziang a ti, "Pasal ka nei lo na timi a hmaan, thuhmaan na sim. Pasal panga na nei zo, tui na umpimi khi na pasal a si lo ngai hau khaw," a ti. Cui nunau nu cun ziang a ti, "Aw, profet na si ti ka thei. Na sim vekin a hmaan ka thei. Nannih Judah mi pawl cun Jerusalem lawngah Pathian a um nan ti. Kannih Samari pawl cun hi tlang lawngah Pathian a um an ti. Nannih te hi biakinn lawngah maw Pathian biak a theih nan ti." Cutikah Jesuh in ziang a ti? Johan a tumpi 4 fate 24 ah Pathian cu thlarau a si. Pathian cu thlarau a si, amah Pathian thutak le thlarau in biak ding a si. Khuitawk hmun khal ih hi tlang lo khalah, Jerusalem lo khalah Pathian an biak caan a thleng leh ding, a nai zo a thleng ding a ti. Cutikah cui nunau nu cun, "Profet na si ti ka thei," a ti, khua va tlung e tlan ciamam ih. Ziangruangah Jesuh in khai nunau nu kha hnenah thlarau kha thu sim? Khai nunau nu kha nunau menmen a si lo. Hlawhhlang pawl tla khi nautat aw hlah. Mi an hip thei dan khi. Curuangah Jesuh in ziang a ti? Farisai pawl a kawknak ah, "Farisai pawl, nannih ai in hlawhhlang pawl le ngunkhuai khawltu pawl hi vanram an lo luh khelh thluh ding," a ti. Mizan lamah ka sim zo maw tuizing ha? Miding 99 sual sir awk ding nei lo cun misual pakhat sir awk ruangah vanmi le Pathian an lung a awi a ti. Khai nunau nu kha an khua hmuahhmuah in an thei thluh. A ṭong thei tuk. Cun tuizan nunau nan tam, ka lungawi nasa. Ka sermon mi in thehdarhsak thluh ding ih. Si maw? A sia khal in thehdarhsak ding ih. A ṭha cu nan hmuam up ding. Nan up hnai maw? Nan fim maw? Thusim lai vek hi Pa Ngun Sang bang ih hiti vek khap ziang an ti sak. Let pai sela maw? Fim em em ih um ih. Sela maw, kawhhran upa khal a si le, thu nan than khal a si le, ralring em em, fim em em in Baibal ih zakzeh in hitin nan feh khal le, leilung ih ka palkuai ding maw ti phang vekin ti den do ten nan feh ih nan fimkhur lutuk ih nan fimkhur a si kha. Aizawl lakah in fimkhur a, in fimkhur a nih kha. In fimkhur lutuk a, in khur a fim cuang si lo. Si lo maw? Ha? Bible cu nan hi keng aw ter ih, hun lo siarter zik sehla. Ziah tha nan hawl ngah ke. Salama. Tui ka lo forh duhmi hi Bible ca i keng nawn hlah. Na thlu, na lu a ret aw, na thluak ah, na thinlung lai takah pai aw. Sema, na lu khalah ziang a ti, Deuteronomy ah na lu ah hin hridai in khit aw ti, na hngawng ah ṭhin aw aw ti, ṭetṭu tla nan thu ke, hinah na ban ah ngan aw ti, na to khal le, na din khal le, na feh khal le, na fale hi zir aw ti, na inn luhnak phar khalah sangka thlun khalah tar aw, na khualuhnak sangka khalah tar aw a ti. Cun ziang a ti? Joshua Commission ah, Joshua bung 1 cang 8 ah, cak zet le huai zet in ralsia um mai aw. Ka thu hi a sun a zan in ṭhial aw. Ruat aw ti le meditate. Kei meditate ka timi ṭhial aw. Caw le sia le na in rawl an ei zomi an suahsal le an ṭhial vekin ṭhial aw. Ke lamah maw, vor lamah maw, pial aw hlah. Hmai lamah ding toto feh aw hlah. Zohman na hmaiah an ding thei lo ding. Na tuahmi hmuahhmuah kha na hmuingil ding a ti. Hallelujah! Na tuahmi hmuahhmuah hmuingil na duh maw? Pathian thu vekin um awla, ke lamah maw, vor lamah maw, pial awla, a sun a zan in Pathian thu kha ṭhial aw, na sung i um a ṭul. Na cabuk Bible sung lawngah umter aw hlah, na sungah umter aw. Na feh le Bible a feh, na to le Bible a to, na din le Bible a ding, rawl na suan le Bible in rawl a suang. Rawl suangtu sungah Pathian thu a um. Saam 119, 11 ah ziang a ti. Fala tlangval pawl, tleirawl pawl in ziangtin an nunnak an thianter ding. Pathian thu vekin cang 9 a ti. Saam 119 cang 11 ah, Pathian, na hmaiah thil sual ka tuah lonak dingah na thu hi ka thinlung lai takah ka pai a si a ti. Cun Proverb 3:8 ah, ka thu hi na thinlung lai takah pai awla, 9 cun na thil pung hmaisa bikin Lalpa thangṭhat aw ti. Okay. Saam 119, 105 ziang a ti. Na thu cu ka lamzin hrangah tleunak a si, ka ke hrangah mei-inn a si a ti. Zan ah khua tleu tikah na bah dah lo, na ke hrangah mei-inn a si a ti. Saam 119, 103 ah na thu cu van ah khin kumkhua a hnget khauh zetin a um. Pathian thu ah i thunghet khauh ziang a um. Cupa na ti, khapa na ti, Bonhoeffer na ti, Paul Tillich na ti, si maw? Black Gears na ti, cupa na ti, khapa na ti. Mizoram ah cun kei ka ngaih dan cuan an ti. Kei ka zum dan cun himi hi, nang i zum dan kha na nupi hman lo zumpi hlah kho. Zan tin na kiang i hngawk dut do hman kha na lo zumpi lomi kha kei ka ruah dan cun. Ziang a ti, Isaiah 55:6 ah, nan ruah dan le nan um dan le ka ruah dan le ka um dan cu van khi leitlun a san vekin a sang a si a ti. Pathian thu cu van ihsi a surmi dai, a tlami dai le ruah vek a si a ti. Tlun lamah khin a kir sal nawn lo a ti. Leilung an hawngter i eitu in an ei ding a pek i thlaici cingtu in an thlaici a pek a ti. Cu vekin ka kaisuakmi thu hi a lawng in ka hnenah kir lo ding a ti. Tuizan kan simmi thutak khal hi a lawng in Pathian hnenah kir lo ding. Hallelujah. Cun ziang a ti. Oh, hallelujah. Jeremiah 2:12 ah, "I will hasten to fulfill my words," a ti. Ka thu hi tifamkimter dingin ka manhlap ngaingai a si, a ti. Pathian a manhlap tuk. Pathian a manhlap tuk. Israel fa pawl sal ih suak ding khalah khan puantai vengin khai tuu a rawi rawmi, a pum a rawmi kha nan ei ding ih hrampi kha thawn nan ei ding. Cule nan tlannak ding cu a nai tuk ruangah puantai vengin ralring cia ringring in um uh, a ti. Jesuh rat sal a nai tikah ziang in ti? Kei cu mifir, fifir vek ka rat ding ruangah fifir a rat ding ih inn neitu pa an thei sehla an bauh lonak dingah inn an bauh ih an fir lonak dingah inn kha a kel ding a ti. Si maw? An bo thei lo ding a ti. Kei cu rukru vekin ka ra ding a ti. Nan rin lo paral ah ka ra ding a ti. Curuangah a si. U le nau le nu, hna ka ṭuan, kei cu ka man lo ti vek um lo. Thlarau Thianghlim hin na man le man lo a thei lo. Thlarau Thianghlim hnaṭuan kan sim tikah khai nunau nu khan ziang a tuah? A theihmi kha Jesuh in a thuanthu hmuahhmuah a thei ṭheh. Pasal panga nei zo ti a thei, tuizan fala pawl, tlangval pali thawn nan it tlang ti kei khan ka thei. Nan mit, nan cal ka lo zoh hin ka lo thei thluh, ka lo sim duh lo men na. Na zum maw? Na zum maw? Tlangval pawl, mi fanu na siatsuah kha. Number sa ziak a ti, na sual in a lo hawl hmusuak leh ding a ti. Na sual in a lo hawl hmusuak leh ding a ti. Sual hi zep a thei lo, thuh a thei lo. Saam 66:18 ah, a sualnak a zep ih a thuptu cu a hmuingil lo ding a ti. Proverb 18 ah a sualnak a phuang ih a tlansantu cu, a hawisantu cu zaangfahnak a co ding a ti. Hallelujah! Tuih caan hi zaangfahnak caan a si. Khai nunau nu khan an khua a va tlung ih, "Ei, ra uh law, profet ka hmu, ka thuanthu hmuahhmuah a thei thluh. Curuangah nanmah in ra uh," a ti, va sawm thluh. An khuazate an kuh pong in an zate malek in a hruai thei kha ka nunau pakhat a si. Nannih tuizan nunau ziangzat nan um? Thlarau Thianghlim thawi khah thu ih keng aw, na inn ah keng aw, na hnaṭuannak ah keng aw, na kiang ummi pawl kha hruai aw, sim aw. Khai nunau nu nan khua hmuah man zaten a va hruai thluh ih Jesuh ih hnenah a rak ratpi. A tawinak hlir in ka lo sim. Cutikah Jesuh in thu a sim ih, Thlarau Thianghlim ih kha thu a sim ih, Thlarau Thianghlim thu a zirh ih, Jesuh in Pathian ih Samari pawl ih an zummi hi tlang lawngah an timi le Judah pawl in Jerusalem lawngah Pathian an biaknak caan kha a cem ding ih, khui hmun khalah, khui tawk khalah, ziangtik caan khalah, zokhal in Pathian an biak caan a thleng ding a ti. Samari nunau nu a va hruai an khuasen in Jesuh in a rak zirh ih an zaten an thar thluh ih, ziang an ti khai nunau, khai an khuami pawl khan, "Tuihlan ahcun nangmah in in sim kan zum, tu cu kan mit in kan hmu, kan hna in kan thei." Curuangah John kuat 1 bung 1 cang 1 ah kan mit ih kan hmu ih kan kut ih kan tham ih, si maw? Kan hna ih kan theihmi. Tuirum ka lo sim bikmi kha mizan lam tla ka lo sim kha, John 14:21 ka duh bikmi Baibal cang. Ka thu pek a ngai a dong sung ih i duhdawtu cu a hnenah keimah rori takpum in ka rung lar aw ding a si, a ti. Tulai hin ziangruangah na piangthar thei lo, na thei maw? Na lung a hak fahran khal a si lo. Na hnenah Pathian rung lar awk lo ruang a si. Jesuh in cross par a thi lai ah misual pathum a rundam. A vorhlam ih mi ti kha Pa Ngun Sang in a run sim. A vorhlam ih mi, a dang pakhat teh. Karhlen kut puai caan ah misual thah dingmi pakhat an suah ringring. Culai fang ih mi that kha zo a si? Barabbas. Thah dingmi a si. Asinan kut ni ah mi pakhat kha ngaihthiam in an thlah ṭheu. Cutikah mipi pawl in ziang an ti? "Barabbas thlah aw, Jesuh that aw," an ti. Pilat in Jesuh Khrih kha thiamcoter theinak khuanzi a nei nain, ziang a ṭih? Pilat in mipi a ṭih, Herod a ṭih. Curuangah Herod le Pilat kha ral an si nain an domi ral a bang awk tikah cun an lungkim. Ziang kan Laimi pawl kan domi ralhrang si cang ih kan lung a rual thei lo. A va rapthlak em Laimi si hi. Laimi tluk ih racist Laimi kan si. Si maw? Ka lo sim ṭheu kha, a Halkha pawl hnenah sim ang. Kannih Zongte khua tla hin kan hmuansak ah Sailo a um ih, kan hmuanthlang ah Thahdo a um ih, kan kotka ah Vuite a um ih, kan khua luh zawng ah ziang Sawnsek a um ih. Cun teh, cun kan khua ih hmuansak lamah Bawitlung an um ih. Cuihsin khi khuataw lamah Sunthang an um ih, Zawngte khua fate tek ti hmanah miphun phun nga an um ih, cucu tlangval pawl an sual aw luih lo ciamam ih. Ziang ruangah khua pakhat an si nain, tikhur khur khat ah ti kan in nain, racist, annih cu ka miphun a si lo, annih cu miphun dang an ti uh. Si maw? A si maw? Curuangah Judah miphun kan si kei maw ka ti? Asinain Lalpa Jesuh Khrih ah miphun a um nawn lo. Korin kuat khat bung 6 cang 17 ah Pathian thawn a pehzom aw zomi cu Pathian thawn thlarau ah pakhat an si a ti. He that join with God is one spirit with God a ti. Pathian thawi pehzom aw zomi cu Pathian ah thlarau pakhat an si ti. Hallelujah! Thlarau Thianghlim hi pakhat lawng a um. Khai nunau nu hnenah ziang ruangah Thlarau Thianghlim hi khah thu, Thlarau Thianghlim thu kha Jesuh in mi pakhat nunau pakhat te lawng hnenah a sim. Tuizan ah nannih minung 100 tal cu nan ti lo maw hi? Hin hi thu, tui Thlarau Thianghlim san ah kan um ih, zaangfahnak san ah kan um ih, Kohhran church age ah kan um ih, cuihsin end time, caan hmanung bik end time generation kan si. Ka lo sim zo ih, kei cu Enoch generation, Enoch descendant. Enoch cu Pathian thawn kum 300 in lengtlang ih, a um lo ih Pathian nung in a lak. John 6:53 ah Jesuh in ziang a ti? Ka taksa ei ih ka thi intu cu thihnak hmel a hmu lo ding a ti. Ka taksa ei lo ih ka thi a in lotu cu nunnak a nei lo ding a ti. Sile, cumi a sim tikah, "Ei, hi pa ṭuaṭo hi a nung lai in a sa eiter in tum," an ti. Nangte, Jesuh taksa ei na thiam maw? Bawipa zanriah hin man a ruat. Bawipa zanriah na eimi Jesuh taksa si la ko, sangkhui tawk tam an va leimi. Hrekkhat tla cu an sabitti tla khi rit thei aw kho. Sabitti an zem. Cun nunau hrekkhat puai rawh mingla nih an ri ciamam ti si. Nangmah kha maw? Ziang a si Jesuh taksa ei ih a thi in? John 6:53 ah Jesuh in, "Ka taksa nan ei ih ka thi nan in lo ahcun nun nan nei lo," a ti. Jesuh taksa ei dan tuizan ah ka lo zirh ding. A thi in dan khal ka lo zirh ding. Bible in lo zirh ding. Thuthang ṭha John bung 1 cang 1 ah, a tir in thu um, thu cu Pathian hnenah a um. A tirte ihsin thu cu Pathian thawn a um tlang. Cang 3 ah, cuih thu cun ziang hmuahhmuah hi a tuah ih, thil tuahmi hmuahhmuah hi amai tuah lomi thil pakhat hman a um lo, a ti. Cun John 1:14 ah cun thu cu tisa ah a cang ih kan lakah ṭen inn a sak ih kan lakah a tlang a leng a nung a um, a ti. Cun John 6:63 a thlen tikah Jesuh in, "Nan hnen ka tisa cu zianghman a ṭangkai lo," a ti. Tisa mifim pawl in Pathian a thei nan thei thei lo. Cun Korin kuat khat bung 1 cang 18, cross hloral hrangah aatnak kan i rundam rero hrangah Pathian thil ti theinak, khuia leilung tlun ah mifim cu an um, khuia leilung tlun ah cathiam cu an um, leilung tlun fimnak hi ka siatbal thluh ih cathiam thiamnak cu ka hnong ding a ti. Pathian ih aatnak bik cu minung fimnak bik khal in tluk lo a ti, Pathian a aat tinak si lo. Pathian a cah lonak bik cu minung cahnak bik khal in tluk lo a ti, Pathian a cak lo ka tinak si lo. Curuangah ziang a ti, Korin kuat khat bung 1 cang 30 ah ziang a ti, nannih cu amai zarah Khrih ah cun nan um. Cuih Khrih cu kan hrangah Pathian lamah fimnak ah, thianhlimnak ah, cun teh thiamconak ah canter a si. Cang 31, curuangah an ngan bang khan a suang ih fiang in Lalpa ah suang aw hai seh a ti. A porh aw fiang in Lalpa ah porh aw hai seh a ti. Bible ca hmuahhmuah hi Thlarau Thianghlim a si. Bible ca hmuahhmuah hi Jesuh a si. Jesuh cu thu a si, thu cu Pathian a si. Cuih thu cu Thlarau khal a si. Cun Pathian thu na ngai in a sungah a luh tikah Jesuh ih taksa ei in a si. Cuih Pathian thu cu Efesa bung 5 cang 26 ah tidai thianghlim a ti. Curuangah cui Pathian thu na ei kha Jesuh ih thi in thawn na bang aw. Jesuh le thu ṭhen a theih lo, Pathian le thu ṭhen a theih lo. A thu ih Thlarau khal a si, Jesuh khal a si, Fapa khal a si, Pa khal a si. Curuangah pakhat a si. Baibal ih pakhat lawng a um ih, Pathian thu khal ih pakhat lawng a um ih, Pathian khal pakhat lawng a um ih, Thlarau khal pakhat lawng a um ih. Curuangah Korin kuat khat bung 12 cang 12 ahcun, Thlarau in Jesuh ih taksa ahcun kan zaten baptisma in pe a ti. Rom 6 cang 1, cang 2, cang 3, cang 4 ah kannih sual lam ih thi zo, ziangtin a sual kan um thei ding nai lo e. A vun sim vivo ih a thihnak ahcun baptisma in kan um ih a thawhnak ahcun kan tho ve. Curuangah Jesuh Khrih taksa, Korin kuat khat bung 12 cang 12 ah Thlarau pakhat ah baptisma in pek a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim baptisma in pek ih Thlarau pakhat cotu kan si. Cui Thlarau cu thil a ti thei ih John kuat khat bung 4 cang 4 ah nan sung ih ummi cu leilung a ummi ai in a nasa deuh. Leilung a ummi cu khawsia. John kuat khat kan zoh tikah Satan cu leilung pathian, leilung uktupa a si a ti. Kan Jesuh in leilung mi si uhla leilung in a lo duhdawt ding, leilung a lo huat tikah, nanmah lo an lo hua la, nanmah an lo huat hlan keimah in hua ti thei uh. Leilung in ka Pa, annih hi la suak aw ka lo ti lo. John bung 17 ah thlacammi ka ngai aw. Curuangah tuizan ah hin Thlarau Thianghlim ah lo cun, Thlarau Thianghlim ahcun, Korin kuat khat bung 12 cang 3, Jesuh ah zohman in camsiat in um seh an ti thei lo a ti. Cun cang 3 a cem zawng ahcun, cui Thlarau Thianghlim cun, zokhal in Jesuh hi Bawi an ti. Cui Thlarau Thianghlim lo cun Jesuh hi zohman in Lal an ti thei lo a ti. Cun na sung Thlarau Thianghlim a um ve ten nangmah na si nawn lo ih Thlarau Thianghlim in a lo luah khat thluh. A liam in a liam. Saam 23 nan siar dah maw? Ka ral hmaiah cabuai i tuahsak. Saam 23, ka Lalpa cu tuukhal ṭha vek ih i vengtu a si. Zianghman sambaumi kan nei lo ding. Si maw? Cun teh, thihnak tivar kuam khal a zawh khal cu thil ṭha lo ka ṭih lo ding. Na kianghrol le na talhtum cun i kilkhawi a si. Thlarau lam in sawm, cui tlunah ziang a ti? Ka ral pawl hmaiah cabuai i tuahsak a ti. Ziang a si dik ve? Israel ramah tuukhal pawl hin tuu an khalh tikah hrampi hring umnak hmun ah an khal. Cui hrampi hring tangah cinghnia pawl in kua an nei ih, cui kua sungah cinghnia pawl an relh ih, tuu pawl rawl an ra ei tikah kua ihsin an ra suak ih, tuu pawl kha cinghnia in an deh. Curuangah Saam 23 ngantu David hin amah tuukhaltu a si tikah tuu pawl kilkhawi dan a thiam thluh. Curuangah hmaisa bik ah ramhring ih tuu pawl an feh hlanah cinghnia kua hmuahhmuah ih a rak sawhpit thluh. Cutikah tuu pawl in ramhring an duhtawk te ramhring khop kiarkiar an ei lai ah an ral pawl cu leitang kua ih suak thei in hngir hngir an ti cio. Cumi si ka ral pawl hmaiah rawl i pe. Joshua le Kaleb in ziang an ti? Minung 12 in Kanaan ram an va zoh ih ziang ruangah an zaten an lung a rual lo? Minung 10 pawl cun an ral le anmah le mah kha cuai an thlai aw. Korin cakuat ah midang thawn cuai thlai awk a duh lo. Filipi 2:3 khalah ziang a ti? Midang khi nanmah ai ṭha in va hmu, mi in nan parih tuah seh ti nan duh vekin va tuah uh. Esteem others better than you. Do to others as yourself. Midang khi ni va ṭha nanmah ai ṭha in hmu. Cun, zoh aw. Jesuh in an lo ral ding a ti. Ramva zotu 10 pawl khan an khua khal hauhruang sang pipi an nei. An sabit kuai khat khal pacang panin kan zawn thi zing kan phur a hman. Anmah minung khal an tum tuk. Annih le kannih tahṭhim ahcun kannih cu kharbawk tiat kan si an ti. Cu lawmam minung le kharbawk an tahṭhim. A luar lutuk lo sawng. Nannih tla hi kannih cu ACC hnakin a let, ACC cu kan let li hrawng an si. Annih 1400 an ti si ko, nannih 400 nan ti maw? Sela nan let li sisehla, 370 kuamkam nan si. Nan let li tluk, annih cu an tam tuk a sisi, kannih cu kan mal tuk a sisi, ziangtin sa biakinn kan sak thei ding? Mi thawi tahṭhim awk nan hmang tuk. Korin cakuat in a duh lo kha mi kha. Minung 10 pawl khan ziang an ti, ramva zotu cio cio. An kan ral pawl cu an tum tuk. Anmah thawi tahṭhim cun kharbawk tiat kan si. Nang teh, na ral hi maw tum em em in a hmuh, na ṭulmi khi tum liai liai in na hmuh i, Pathian cu tetek ti, na zumnak cu tlang tiat tiat. An ṭam mu le ṭhawnter thei lo. Baibal cun ziang a ti a, John 17:20 cun, an ṭam mu tiat zumnak nan e, khi tlang khi thifin a ṭhawn ding a ti. Nang cu ka zum em mai, ka zum taktak hau ko. Na zum maw lo ti san na ṭang ṭet ṭet sap mai. Na zumnak cu van phel tiat. A sen na hmai an ṭam mu te ṭhawnter aw lo ti sehla khui lamlam sem phut na lak na sem ciamam dai ti la. Kan va hau taktak em. Ziangah an ṭam ci tiat zumnak na nei le khi tlang i thifin a ṭhawn ding le ṭhawn ding a ti. Khi Rom 12 a ziang a ti. Mi hmuahhmuah i Pathian in zumnak, measures of faith, mi hmuahhmuah a pe a ti. Zumnak i Pathian i pekmi le milai si sungmi zumnak um pahnih, pahnih, pahnih. Ka lo sim zo kha. Sawr thu i Thlarau Thianghlim thu hi a ziang ti man ka sim thluh thei cuang lo ding i, asinain sim lo cu theih lo i, tuizan cu ka cell phone hi a ṭha lo top mai. Pathian in warning um nawn hlah seh. Thlarau warning in feh aw i ti. Ti ma? Nan ihmu tuk zo si lo maw kha? Thlarau Thianghlim nan co taktak. Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah thil ti theinak nan nei ding a ti. Jesuh in Jerusalem i suahsan hlah uh, suahsan hlah uh. Luk 24:49. Tlun lam i Pa i thil ti theinak i a lo thuam lai hlan lo Jerusalem i suahsan hlah uh a ti. Zan tu lai lungawi umza cu ni netabik ah Thlarau Thianghlim i mi hmuahhmuah par ka toih ding a ti. Peter putar par ah cun ka toih ding a ti lo. A va rapthlak ve. Nan fanu, nan fapa pawl par ah ka toih ding a ti. Tuizan i nauhak tete, khui. Hi hmailam i to pathum hi cu nan tel thei ding ka zum. Cun hi tawk hi tlar hnihnak hi khal hi nan tel thei ding ka zum. Nan fanu, nan fapa pawl par ah ka Thlarau Thianghlim ka toih ding a ti. Fala tlangval pawl in larawknak an hmuh ding ding vision. Proverb 18 sungah 12 ziang a ti. If there is no vision, my people perish. Curuangah ziang vision an neih. Biakinn kan sak dan ding cuti kha ti kha ti kha ti. ACC hi Khauturi vision cu ziang a si. Mai u na u a si rawh a sim in ti ding. Minung 30 lai an um lai ah khan hi ACC hi minung member 1000 a malmi kan si leh ding a ti. Cumi ah Peter Bualkung cu a mang a bang i a min hmuah a pawng suak thluh zik. Ka hna hi teh thuphan maw ka theih ke ti. Ka u turi vision cu amah rori a dinmi ACC khi. Tunah hin hi ka tu le pawl tla hi khitawk ah ziaso Halkha hnen in um rui rau, rai rau. Ka kawite aw, ka ri tuk cang, in chap ko ri ning. Kannih cu chuahchan nei lo kho bawi kan si timi pawl hnen an um nan ti men ding. Hi ka, an pa ih dinmi si khi kohhran khi. A rak vision cu member minung 30 lai an um lai, 1000 kan si ding an ti. Pastor pa, na vision a ngan a hau. Hosea bung 4 cang 6 ah, "My people are perish because lack of knowledge." Theihnak an nei lo ruangah ka mi pawl cu an siatral a ti. If you can dream it, you can achieve it. Your decision will determine your destination. Your thought life is the most important thing in your Christian life. Cun Rom 12 ah ziang a ti? Renew your mind, a ti. Do not conform to the world. Leilung tlun mi vekin um hlah uh. Renew your mind. Nan thinlung a thar in ti danglam in um seh. Hla kan sakmi ziang si? Na umnak ka hrang van a si. Na umnak ka hrang van a si ti kha Falam hla in nan run leh tikah phundang ti reirei, ti ruiro, ti duido vekin nan vun sak ih si maw? Ka umnak van a si len. Ziang maw, ziang maw nan vun sakmi ka ngai. Ai, hi vek thu le dan te. Zawi falu hlum ih lehmi suk a ti. Na umnak ka hrang van a si ti ih tluang zurzo ih kan Lai Baibal tla hi ka zoh ih ka siar ih lungphul tlang hel vekin kuail nuai no in an let siamam ih Matthai bung 3 cang 8 tla khi Mirang ṭong ahcun, "Wherefore, bring forth fruit that meet repentance," a ti. Cucu Pu Van Bik ih lehmi kha Mirang ih ṭong fang ruk kha Pu Van Bik a let ih fang 18 in a let. Kei in Mirang ih fang ruk in lehmi kha Lusei pawl cun sim hmin put tlak in rah rawh uh. Lusei khal in word riat in an let. Kei cun rim lang rah aw. Cu vial a va ol ve. Rim lang rah aw. Si maw? Bring forth fruit that meet repentance. Mirang in word ruk a kei cu word li in ka let mai. Atu Lai Baibal lettu pawl khi ka mang he bang. Khinah tlang an kai thu. Khinah tiva kuan ṭum thu. Cun khinah tiva hrekte an feh thu. A cu olte ih leh ding khi ziang maw titi nan ti? Bazar ṭong, Falam bazar ṭong in let mai awla. Tui ka ṭongtai theih lo nan um maw? Tui ka ṭong vek ih let mai ding Baibal ti. Si lo maw, mi hmuahhmuah theih ding ih ṭong ding, mi hmuahhmuah theih ding ih leh ding. Curuangah, duhdawt unau, Thlarau Thianghlim a ra thlen tikah thil ti theinak nan nei ding. Jerusalem ihsin, Samari ihsin, Judea ihsin, Samari in, leilung a cemnet tiang ka tetti nan si ding a ti. Thlarau na co a si ahcun Jesuh ih tetti na si lo thei lo. Na si hrih lo ahcun Thlarau Thianghlim na co lo tinak. Cun Thlarau Thianghlim cun ṭihnak thlarau in pe lo, duhdawtnak le thinlung fim zet le ziang thil ti theinak thlarau in pe. Thlarau Thianghlim a co ih a um in um lo. Thlarau Thianghlim cu duhdawtnak le Kawl cun ချစ်တာ သောစိတ်, ရှင်လင်းသောစိတ်, တန်ခိုးပါသောစိတ် a ti. Sound mind, love, sound mind, and powerful mind. Thinlung fim zet, ṭihnak in pe lo. Tetti na khan ngam lo, na ṭih lai si ahcun, ziangti Joshua khan, Gideon khan dar a tum ih, muko a tum ih, tawtawrawt a phaw ih, Midian ral 120000 do dingah khan ra uh a ti, minung ziangzat an ra? 30000 an ra. Pathian in an tam tuk, a ṭihmi kirter aw a ti. 20000 an kir, 10000 an tang. Pathian in an tam tuk hrih, tiva hruai aw a ti, tiva hruai. Ti in tir aw," ti, ti a in tir. Mirek cu zawng vekin hitin an kun kui ko i ti rori in an in. Cu laifang an taw in vun sirh sa, pulung an ril ding. San minung 970 in zawng dawk in an dawk. 300 pawl cun an thilrit khal an phur, an phur in an kut zaphak ten uico bangin an vun ti, tin an in i khor khor an tam, an ral an ram. Khai minung 300 hril aw. Pathian hi ziangtik hmanah a tam lamah a ṭang dah lo, a mal lamah a ṭang. Thlarau Thianghlim thlen ni khalah minung 120 lawng si Pathian in Thlarau Thianghlim Pentecost in a pek. Khai 120 hmangin kum 2 sungah leilung tlun hmuahhmuah ih Pathian ram an cangter. Tuiṭum in tuizan ah hin minung ziangzat Thlarau Thianghlim nan co ding ka thei lo. Thlarau Thianghlim na co a si ahcun thil ti theinak na nei ding ih Jerusalem ah na thinlung in Judea, na kiangkap in Samari, zianghman mi siar lomi na ral an si khal asile, Jesuh ziangtin na ral duhdawt aw. Rom 12:20 ah na ral ei ding nei lo le ei ding pe aw. Rom 12:21 ah a siami hi a sung pe hlah, a siammi hi a ṭhami in nei aw a ti. Na dam lo khal asile, Pathian a lo damter duh ruangah a si. Cun Rom 8:28 ah ziang a ti, Pathian a duhdawttu, amai duh vek ih um ding ih a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak dingin ziangkim a tuahsak ti kan thei. Hallelujah, za beng uhsi. Rom 8:29 ziang a ti, Pathian in a theihmi pawl cu a hril ih, a hrilmi pawl cu a ko ih, a kawhmi pawl cu thiam a coter ih, thiam a cotermi pawl cu a sunlawih. Nang le kei pakhat hman kan tel lo. Pathian in a hrilmi pawl cu a thei, a theihmi pawl cu Pathian in a ko, a kawhmi pawl kha thiam a coter Pathian in. Thiam a cotermi pawl kha Pathian in sunlawih a ti. Nang le kei tel venak kan nei maw? Asile Saam 37 a fate 4 ah, Lalpa ih nunnak ah cun lungawi ringring awla na thinlung saduhthah lo pe thluh ding. Tuizan ah ziang na fate hrangah na saduhthah, nangmai hrangah teh ziang a saduhthah na neih, ziang a na duhthusam, man a um mualmi men, Saam phual bangin hna na ṭuan ih, na ra tlung ih, rawl na ei ih, TV na zoh ih, thaizing zingpen na tho sal ih, ti lual lawn hna na va ṭuan ih, ka nau pahre hi South Korea ka thlah ih, tangka thawng tampi cem in a ra tlung. Ziangso na ra tlun? Seoul ram ti ve kum 7 ka um cu. Zing kan tho ih, TV kan zoh ih, rawl kan ei, hna kan va ṭuan ih, kan ra tlung ih, TV kan zoh ih, rawl kan ei. Zianghman a nomnak pakhat hman ka thei lo. Sakhi kah ding le um si lo ti. Laikua ih nga thliar ding le um si lo a ti. Hruburh ding le um si lo a ti. Curuangah Zongte khua ah a tlung sal ih, lai hlumtu pacang ah cang. Zongte khua ting 400 hrawng in ṭaih inn a sak ih a to men. Lairal lai khuate ih cuvek inn na sak te ziang so ṭhahnem ka ti. Khuapi um a ngaih in ka ngaih lo. Nannih cu, sema, nupi nu pawl tla, rualpi le nei lo, lengtu le nei lo, ṭhing riap riap, ṭhing phiar phiar. Sema, si lo le ziang. Ok. Cucu um hrih seh. Pathian Thlarau Thianghlim na sung a um a si ahcun, nangmah ih nun ah khan ziang a cang ding? Saam 23 thu kha ka sim thluh lo ih, ka ral pawl mal cabuai tuahsak. Joshua le Kaleb cun kan ral pawl cu kan rawl a si an ti. Deuteronomy 28 ah ziang a ti, na ral lamzin pakhat an ra ding, lamzin pasarih in an tlan ding. Ka nau khupa khi ka lo sim ding. Hruaitu si cun soiseltu zasen. Hnaṭuantu ih kut cu a bal, hnaṭuan lotu ih kut a bal dah lo. Hruaitu cu mi hmuahhmuah ih domi kan si, pastor pa khal. Kei tla cu in do deuh deuh le ka ihmu a thaw deuh deuh. Tui na to ṭhul ṭhi theinak tla kha ziang ruangah ha? Dotu a um cu, khai donak ka lo tansak thluh sehla, nan zaten puhuk nan kan za pathan khan ah nan lawng ciamam ke. Dotu um lo hi, nannih kohhran tla hi dotu nan nei lo ruangah kha hiti nan si phiarphiar dah. Dotu um awla nan ṭangtlang ding, in do hi ro. Kan zaten lungkhat zetin hna kan ṭuan ding, biakinn sak ding kan nei ro. Yonggi Cho in biakinn a sak tikah ziang a ti? Kha biakinn saknak ding a hlu pe uh. Nan se phu, si. Ka lo sim lo mai ke. Thu maw ka lo sim le in hua tuk pang ding. Yonggi Cho in biakinn a sak tikah ziang a ti? Biakinn saknak ding a hlu rak keng uh. Nunau nu ten a pakan kum 10 hrawng a hmanmi pakan tlapte khi a rak hlu, a neihsun. Cucu Yonggi Cho in a rak sangsak. Hi pakan hi nuhmeinu i neihsunmi a si. Kha ziangzat in nan lei ti auction a tuah. Minung kha 1000 te, thawng hi, thawng ra hi. Kha hi pakan siate kha 50,000 lai in an lei. Cui nuhmeinu in a pakan a neihsunte a hlutmi kha 50,000 cang. Nangte. Nauhakte khal neihsunte piara khal rak keng aw. A luan khun tikah na pa, na nu in fang kan lo pek le piara kha Pathian ta a si. Rak keng aw. Tu biakinn sak dingin nan i ka lo challenge. Pathian hi a lian tuk. Na Pathian hi van le ziang a ti. Second Chronicle bung 6 ah Solomon in, "Lalpa, nang cu lei le van hmanh ah na thlen ual lo. Ziangtin so kut i ka sakmi inn men ah na thlen ding?" a ti. Solomon in biakinn a sak tikah a hlutu an tam tuk i hlu nawn hlah uh, kan a hlei tuk zo a ti. Second Chronicle bung 7 zoh la Solomon in biakinn kha Pathian hnen ap tikah ziang a cang? Zohman ding thei an um lo, an zate malekin an tlu fai pilik thluh. Pathian sunlawinak Solomon i inn ah a rung thlen tikah zohman ding thei an um lo. Caw hman ziangzat an thah, caw cang hlir 20,000, tuu hlir 100,000. Ha? An biakinn on puai ah ran 120,000 lenglo an that. Na thei maw? Cutluk in an biakinn apnak hmanh ah an hmang. Hei. Cutin si biakinn an sak. Nannih biakinn an sak thlang ding. Leiba vek kha cawh tum ciamam aw hlah. Bible in ziang a ti? Mi a lakin a ṭhen thei lo mi va coih aw hlah a ti. Na va coih kur kina na cawh maw? Kei tla tu hi cuti ting 3 cawi thei si kha, ting 10 ka lo cawi ding. America ka tlunpi ding. Kum 3 khal ah ka lo rul lo ding. Ha? Khui tawk Bible ah ha, nan kohhran paisa i mi va cawi aw ti Bible ah a ngan aw maw? A ngan aw maw? A ngan lo vek in nan um hi nan va cawh reirei ve. Tia tla nan cuai pang kei, nan kohhran i van a hor ding. Adelaide lai Christian Church in mi te ah cu an lo ti kei, ai ka nu, nan mualpho ding zia hi. Ti ngenak um lo ding. Nan biakinn sak ding hman nan lo tlan hlo san thluh ding. Kan upa pawl hi tangka hman kil thei lo an si hi. Ting 3 hman a lakah an riaralter men. Kan pe lamlam kei cu an ti thluh zo khi ka zoh hai. Satan, ka lo capo. Pathian in a punter duh ahcun Jesuh in thu a sim, thu a sim, thu a sim, thu a sim, thu a sim. Ha, si cem zik thlang. Ei, a cem ding. Thu a sim, thu a sim. Saing mangman khar thluh zo. Rawl a nei lo, ni 3 lai. Jesuh khal hi a mak ngaingai. A dungthluntu pawl kha, "Rawl do uh," an ti lawk mai. Ha? Ziangti cu minung hi zat? Dawr hmuahhmuah an khar thluh zo. Ziangti cu kan ti ding? Rawl pe uh. A ming si mai. Ziangti Isaiah 45 ah, "Nan hnen i ka tuah dingmi thuhla thu i pe uh," a ti. "Command ye me," a ti. "Thu i pe uh," a ti. Jesuh Khrih in, "Rawl pe uh." Ti ngan an nei lo. Sangte nan nei lo maw? Philippine ah si. Andrew khan nauhak pate a rak hruai i nga pahnih le sang phek nga. Sang tlang nga le nga pahnih. A suncaw ei dingte kha amai suncaw ei loin Jesuh kut ah thleng. Jesuh in a phel i lungawi thu a sim. Minung 20,000 nunau thawn, nauhak thawn 20,000, 500, 100, 50 tin, an zaten a toter ih dungthluntu pawl a zemter. Jesuh kut ah an ra la. Pe rero. Jesuh kut ih thlengmi hi ziangtik hmanah a cem thei lo. Hallelujah! Jesuh kut ah thleng seh, Pathian kut ah thleng seh. Jesuh in a phel ih a zem thluh. Minung 20,000 khop kiarkiar a nei hnuah a hlei a fuan, a ṭil a fuan kha va sar uh a ti. Bawmrang 12. Ka Lalpa Jesuh hi ka nu thawn an va bang aw ve ka ti. Ka nu in ka nauhak lai ah buh fangkhat khal pakan ih retter a duh lo. Zinghnam khan an duh ding, ar khan an duh ding, rawl hlei hi hlon hluk hlohlo in ti. Si maw? Kan Jesuh Khrih tluk ih semrel tenren hi Jesuh a si. Na zum maw? A hlei a fuan a ṭil, nannih ramdang ah kan thleng e nan ti, hluk, hluk, hluk ti nan hlon cio a hnawm pung ah a khui lam ih tangka tuah thei zet bang ih. Fangte nan tuah thei maw si? Fang suak law, sake buh suak nan si maw? Fang suak law, sialkring cin nan si maw? Buh suak law nan ti thei maw? Tangka suak law nan ti thei maw? Sun ih hlawte sabit pruning na va tuah ih na kut hmuah ka thei lo, na kut hmuah a pa thluh maw ka thei lo. Kaihci nan kaihnak khan pruning nan cep ciamam si lo maw? Culawngah tangka nikhat ah 500 ti vek nan hum thei. Si maw? Curuangah Australia Laimi thleng pawl cu Centrelink an dong ih, ai, tangka hi bar cawk lo, tangka hi i cawk lo, thinghnah vek a ṭawh men, tidai vek a suah men a si an ti. America ram in kan rak thei, telephone in rak set ciamam. Ai, tangka tam tuk. Ai, Australia hi cu a tangka hi, thinghnah ṭawh in si kan ṭawh thlun. Si maw? Pa Ngun Sang. Si lo e. E, thuphan maw an per. Jesuh Khrih in ziangtluk a tuah thei ti kha ruat ah, na ṭulmi a tumzia ruat aw hlah. Cu ai in, si lo maw? How great thou art ti kha hla sak ringring ah. Tuihsin biakinn nan sak hlan tiang na lian, how great thou art ti hla kha sak ringring ah. Ziangtluk a Pathian a tum, ziangtluk a Pathian thil a ti thei, Thlarau Thianghlim na sung a um tikah cun leilung mi ai tum sawn a ti. Cui Thlarau Thianghlim nan sung a um tikah Pathian ih, Jesuh Khrih thihnak ta thawhtertu Pathian Thlarau kha nan sung a um a si ahcun, cui Jesuh thihnak ih ta kaithotu Pathian Thlarau cun nan taksa a thi thei khal ih a lo ti nung ding a ti. Cutikah cun thi lo in vur. John 6:53 ah cu si, Jesuh in, "Ka taksa ei ding tak rawl a si, ka thi in ding tak ti a si. Ei ding tak rawl, ka taksa nan ei, ka thi nan in ahcun ziangtik hmanah thihnak mel nan mu lo ding," a ti. Tuizan ah ziangah na natnak, hinah ca tete natnak an rak ngan ih, damlo thlacam duhmi nan um maw? Thlarau Thianghlim na sung luh ve ten na natnak hmuahhmuah kha Jesuh Khrih lo damter zonak kha Thlarau Thianghlim in, Jesuh in ziang a ti, Thlarau Thianghlim thutak Thlarau ra thlen tikah ka Pa ih hnenah thla ka cam ding, ka Pa ih thutiam thutak Thlarau ra thlen tikah thutak hmuahhmuah a lo zirh ding a ti. Thutak hmuahhmuah a lo hruai lut thluh ding. Thlarau Thianghlim na ṭuan cu thutak hmuahhmuah ih lo hruai lut thluh, lo luhpi a si. Cu thutak ahcun ziang a um? Thutak nan thei ding, zalennak nan ngah ding. Korin kuat hnih bung 3 cang 7 ah Thlarau Thianghlim umnak piang zalennak a um. Na zalen lo si lo maw kha? Na zalen thei lo. Mi biak zik khal le ziangtin nan um, ningzak ve, ti ṭung ti ṭang vekin um. Na zalen lo zia hi, oh, si maw? Nan zalen maw? Kei cu ka zalen lutuk ih zalennak ih sual a ṭul lo. Si maw? Mirang in ziang a ti, "Freedom is not free. Somebody need to fight for it. Pay for the price." A cemnetnak bik ah Rom 5 cang 6 le Rom 5 cang 8 le Rom 5 cang 10 in ka thusimmi ka cemter ding ih, Rom bung 5 cang 5 ahcun Pathian Thlarau in Pathian ih duhdawtnak kha kan thinlung sungah a toih a ti. Thlarau Thianghlim hnaṭuan tum bik cu Pathian ih duhdawtnak kha kan thinlung sungah Thlarau in a toih in in toih a ti. Curuangah khai duhdawtnak toih theimi kha liquid love a timi duhdawtnak toih theih a toihtu cu Thlarau Thianghlim in a ti. Cang 6 ahcun ziang a ti? Zianghman a tuah thei lomi kan si lai ah, ka thianhlim ta ṭul, zu ka sup awk ta ṭul, mi thawi kan tawh awknak ka ban ta ṭul a si lo. Jesuh in cross parah misual pathum a rundam ka lo ti kha Barabbas a rundam, cu hnuah zo, a vorhlum pa a rundam pahnih, cu hnuah zo, cross a thih zawng ka Pa ziang ka tuah ti an thei lo, an sual ngaidam aw a ti. Amah nam ih fei a suntu Rom ralbawipi in ziang a ti, hi pa rori cu Pathian Fapa a si a ti. Khai ṭum ah rundam a si. Ben Hur na zoh dah maw? Ben Hur bioscope na zoh dah maw? Rom ralbawipi Jesuh in a thih zawngah a rundam. Cuih tlunah a vorhlam ih tita le dum an ti, asinain hmin Baibal a ngan lo ruangah a vorhlam pa a rundam. Cun Barabbas thih ai Jesuh thih ruangah Barabbas khal a rundam. A thih zawng hmanah mi pathum a rundam. Cun nang le kei hrangah Rom bung 5 cang 6 ah zianghman a tuah thei lomi kan si lai ah, Mirang ṭawng in, "While we were yet helpless." Zianghman a tuah thei lomi, bawmtu khal nei lo, titlar reprep vek ih mahte run aw thei lo kan si lai ah. Si maw? Cuti kan um lai ah Pathian ih duhdawtnak kha lanter ih Jesuh Khrih kan ai ah a thi. Hallelujah! Zianghman na tuah thei lo, cu lawngah rundam na si. Na hloh ruangah lo hmu ding, misual na si in lawngah vanram ah na kai ding. Mi ṭha, mi fel ka si, kawhhran ah a lulok ka si, nubu upa ka si, mino hruaitu ka si, praise and worship hmailam ah ding tengtin electric ban vek cun ka ding ve ho kho he. Si maw? Si maw? Hla kan vun sak ti malte tal hnin uh lo. Electric ban ve. Asinain mi thu ka sim cia, mi Battle Creek ah. A min cu ka sim na cu pa. Hey, Pastor, ziang. Electric ban khal khi a ding tengteng nan a tlun ah mei a vang pempem ho khoi ti. Cucun ka nauh suk sal. Nannih khal, nan sungah meisa Jesuh um a si ahcun ding tengteng khal au la, cang law nan hmur khal phun lem law, hlansak khal le pak fefen rak vau la. Nan va pak nasa. Hi tluk lawmam ih mi khong hai te. Falam nunau tluk ih khong hi leilung tlun ah Falam nunau an si. Za khal phar ngam lo, za khal beng ngam lo. Falam fala pawl le malte tal praise and worship tuah khal le hnin aw ngam lo. Si maw? Love song sak pawl pohmah hitin um ciamam si hiti. Hiti. Si maw? TV hlasak hmuahhmuah, kan dungnaite hlasak pawl. Si lo maw? Nan hnen hlasak pawl kha hitin si, nan lam dut deuh mai. Kha, zianghman tuah thei lo kan si lai ah Jesuh a thi. Na ṭhat a lo hngak lo. Rom bung 5 cang 8 ah ziang a ti. Kan zianghman tuah thei lo lai ah a rundammi cu a vorhlam um pa kha zianghman tuah lo. Tipil in man lo, ṭhenhra ṭhenkhat pe man lo. Zianghman tuah thei lo. Cumi ah vanram ah ka hnen a um a ti. Rom bung 5 cang 8, kan sual lai rori ah, a ti. Nunau nu a sual lai rori kan kai tiang rak hruaimi kha ka lo sim zo voi tampi. Kha nu kha Jesuh in ziang a ti. Leilung ah a ca ngan ih sualnak ka nei lo tin lung in deng hmaisa bik aw. Zohman an deng ngam lo. An sualnak hmuahhmuah calung lei, zial par ih ngan tikah an tlan lo thluh. Jesuh in ziang a ti. A kunmi sin a hung van ta uh hi. Minu zotal in an lo deng lo maw, zotal in thiam lo an lo coter lo maw? Sayapa, zohman ka thu in ṭhen lo, thiam lo in coter lo. Jesuh in ziang a ti, kei khal in thu ka lo ṭhen lo ding, thiam lo ka lo coter lo ding. Feh awla sual nawn aw hlah ti. A sual lai rori an kai cu si Jesuh in a ngaidam thiam a coter. Tulai ah, tunah hin zu in lai nan um maw? Nu le pa sualnak thupte tuah nan um maw? Sual lai rero nan um maw? Ha? Kan sual lai rori a si Jesuh in in rundam. Cang 10. A ral kan si lai ah. A ral, ziang a ral cu. Jesuh in ziang a ti, ka lam ih ṭang lo cu, i dotu an si, ka ral an si a ti. Jesuh lam ah na ṭang lo. Ka do lo pi ka um menmen seh, na ti khal le, a lam na ṭang lo, dotu na si. Ka ṭhekdarh lo pi, na ti khal a si le, i lak khawmpi lotu cu a ṭhekdarhtu a si, a ti Jesuh. A ral kan si lai ah Pathian a Fapa Jesuh thihnak ruangah amah thawn remnak in tuah a ti. Hallelujah! Tuizan ah hin, zianghman tuah thei lo na si maw? Cuih lai si Jesuh na hrangah thi a lo rundam. Sual tuah rero lai na si maw? Zu na rin lai rero ah, sualnak dang na tuah rero ah, ruk na ruk lai rero ah, cuih caan ah si Jesuh a thi. Pathian na do ih a ral, a ka do lo pi ka um menmen si. Um menmen hi do ho ka si. Jesuh lam na ṭan lo cun na do. Na lak khawmpi lo, thlarau hlo na kai lo. Thlarau hlo kainak ah thlacamnak in maw, peknak in maw, nangmah in maw na sim lo si ahcun, a ral na si. A ral kan si lai si Pathian Fapa Jesuh a thihter. A ral kan si lai Fapa Jesuh thihnak ruangah Pathian in amah thawn remnak in tuahsak. Duhdawtmi nau ne nu, tuizan ah ka thusim cu cuticun ka cemter ding ih, damlo thlacam duhmi ca ih rak ngantu an um ih, tuizan ah damlo thlacam sak ṭul nan um maw? Zaangfahnak tein nan ding pei, nan um pang le. Damlo, luna, pumna, tuiṭu, thithlum, thikai, mitna, hnana, lungna, lungtur, cuih tlunah pangna, elna, khukna, kena, kutzungna, banzawng, liangna, hngawngna, si maw? Zetcaw ṭet hngawngna, zan ih tikih taksa na ringring pawl nan um maw? Natnak a neimi hmuahhmuah. Nan natnak parah nan kut nan suang ding ih na tham thei le tham awla. Pakhatnak pa Lalukthang. Pu Mang Hlei Sawn ih a pu, cumi hrangah thla kan cam ding. Cuihsin Reverend Ni Luai ih tunu, reipi sizung um zo, thluak cancer. Operation tla an tuah zo nain ziang a bang thei lo. Cumi pahnih thlacam an dil ih a dang hmuahhmuah kha nanmah le nan dam lonak cio kha kut in kai uhla Pathian hnenah lungawi thu an sim ding. Hallelujah, ka Pa, ka Pathian, tuizan ah na hmaiah kan ra ih hi dam lo hmuahhmuah ih na hmaiah kan rak hruai. Lalpa kan Pathian, Calvary Cross parih an lo vuaknak vual ruangah, hallelujah, lu na mi pawl na lu hlin lukhum khumnak, na tuarnak, na lu a kekkuaimi le na lu ih thi a luangmi, na lu ihsin, hallelujah, vuak thlinnak le hling ih a sunnak ruang ih natnak ruangah an natnak, an lu, an mit, an hnar, an ka, an hna set ih curuangah ṭong thei lo. Cuih pawl hmuahhmuah hnar ih rim thei thei lo. Cuih pawl le hna kheng ih harsatnak neimi hmuahhmuah damnak na pek zo ruangah Lalpa na hmin thang sin hram seh. Cuih tlunah kut a nami, ban a nami, zak a nami siseh, hallelujah, ring a nami siseh, liang a nami hmuahhmuah khal Jesuh kut thu ih nan khennak ruangah, hallelujah, an vuaknak hmabual hmaneh ruang nan dam zo, na ti vek le Saam 103 fate 3 ahcun, anih cun na sualnak hmuahhmuah a lo ngaidam ṭheu ih na natnak hmuahhmuah a lo tidam ṭheu, na ti vek le Saam 107 fate 20 ah a thu a thlah suak ih annih cu a tidam ṭheu. Siatnak thlankhur sung ihsin an nunnak cu a run suak thluh, a run suak ṭheu, na ti vekin, hallelujah, na kut thirkhennak ruangah kutzung cang a nami, libet nan timi gout natnak a neimi pawl, nangin, hallelujah, kiu a na pawl, ban a zawngmi pawl, ngelruh a zawngmi pawl, kutruh a nami pawl, hallelujah, an hnaṭuannak ruang ih Kutzung a hinmi pawl le damlo pawl khal, hallelujah, tui caan, tui nazi, tui minute ah zumnak ih thlacamnak cun damlo cu a damter ding na ti vekin le Satan in ṭuannak hmuahhmuah na laksak ruangah kut le ban le liang in a hmuahhmuah khal, hallelujah, nang in damnak kim na pe zo. Cutlunah zaang a nami a zaang an thawinak hmavual, ka zaang ah leilennak ih khuar an tuah vekin khuar kemkem in ka zaang hi, hallelujah, in rin a si na tinak, na zaang an lo vuaknak vual pawl ih zaangna pawl, zaangruhna pawl, zaangruh karlak ih, hallelujah, an thir ih, hallelujah, a cep a zeh ruang ih, Lalpa kan Pathian, zaang a nami le an sannak khal letmah hrek niam ih ummi pawl, culawng hman si lo in, hallelujah, pumna pawl le thinna pawl le thinthling le AIDS natnak a neimi seh, cuap lam harsatnak a neimi, hallelujah, asthma, thawsam, oxygen ṭha te ngah thei lomi pawl hrangah, hallelujah, Rom ralkap in John 19:34 a hnak fei an sunnak ruang ih thi a luangmi le tidai luangmi in an sunglam in natnak hmuahhmuah khal an pumpi, an rilte, an rilpi le, hallelujah, kai lenglam ṭhahnai lo ih zunfehnak lamzin khal ṭhahnai lo le, hallelujah, phu le ham le, hallelujah, thinhnit, hallelujah, sung ih lung a ummi le kaileng sung ih lung a ummi tiangin nang in tuizan ah na phihsuak thluh zo ih, na laksuak thluh zo ih, damnak kim na pek ruangah, hallelujah, na min thang sin hram seh. Culawng hman si lo in Bawipa kan Pathian, el a nami, el ruh a nami, el kun thei lo, voikhat kun le ding zik tikah har em em, na em em, cuih pawl hrang khalah Lalpa kan Pathian, an lo vuak thitlinnak ruangah na damter zonak le zumnak ih thlacamnak damlo tu damter ding tiah James a tumpi 5 fate 16 in a sim vekin, hallelujah, tunah zumnak in kan phuang ih an dam zonak kan phuang ih nannih elna pawl dam uhla dam lanta uh. Satan in a ṭuannak cu dawi in a um zo, nannih chawn a nami pawl le khuk a nami pawl le, hallelujah, hallelujah, kemit a nami pawl le, kezaphak a nami pawl le, kezung a nami pawl, hallelujah, gout a neimi pawl, curuangah kezung pawl thling le, cun ruh le hlik thlik, hallelujah, ruh le cang a thling ih a nami, ruh sung ih thlik a malmi, leukemia, blood cancer a neimi pawl hmuahhmuah, cuih pawl hmuahhmuah khal Pathian nang in damnak caan nang na pe zo ih, hallelujah, ke thir khennak ruangah le cuih tlunah Lalpa kan Pathian, thinhnit a nami, hallelujah, hepatitis A, B, C natnak a neimi hmuahhmuah, cuih pawl hrang khalah Lalpa kan Pathian, an lo vuak thitlinnak ih damnak caan nang na pek zo ruangah le zumnak na nei maw? Zumnak na neih thei a si ahcun, zumtu hrangah tuah thei lomi a um lo tiah Mark 9:23 ih kan hmuh vekin le Mark 11:22, 23 ah zum lonak, rinhlelnak, thinlung awṭawm nei lo ih na ka ih na ṭongmi cu na ṭong vek na cang ding na ti vekin, tui caan ah hitawk ih a rami, hallelujah, Sani Luai ih a rak ṭinpiami, hallelujah, aw, thluak lam a nami le, hallelujah, hallelujah, a tunu, a thluak cancer a simi an zaisak zo nain a dam thei lomi le, cuih tlunah Pu Mang Sawn ih, hallelujah, a pu, a nupi nau a nami khal cu, hallelujah, thla thla in sizung a um zo ih, cumi dam thei lo khal Jesuh Khrih nang in damnak caan ah in peksak zo ti thei in le, tuizan ah, hallelujah, nunau ih an neihmi daan hmaan thei lo ih, thlakhat ah ni li ni nga ti vek nei, ni thum nei lo ih, tam deuh nei pawl, hmaan lo thlakah ni nei pawl, cuih pawl hrangah la thla ka camsak ih, culawng cun hnak ruh kiak ih na pawl le liang ruh nami pawl le, hallelujah, a phunphun ih dam lo ca lonak a neimi hmuahhmuah, Thlarau Thianghlim ih laksawng damter theinak le, hallelujah, nangmah ih na thupek vekin ka hmin in dam lo damter uh. Matthai bung 10 cang 8 ah, mithi kai tho uh, phar ti thianghlim uh, khawsia dawi uh, in ti vekin le Mark 6:16 ah, hi hminsinnak hi zumtu pawl a thlun ding. Ka hmin in Hallelujah. Hallelujah. Ṭong thar in an ṭong ding, ka hmin in khawsia an dawi ding ih, rul khal an kaih khal le zianghman a ti lo ding ih, thihnak tur in khal zianghman a ti lo ding. Marka 16:18 ah damlo tlunah kut an suang ding, an dam ding. Nangmah ih thupek vek rori in tuizan caan ih hi a dam lomi pawl hi an zum ngam zat in, an zumnak vekin, Hallelujah, Hallelujah, ṭaangna, liangna, banna, khukna, kena, kezaphakna, ke mitna le tharhrina le mitna le nana le ṭong thei lo le hnaset le, Hallelujah, lu sung ih, Hallelujah, thluak sung ih khensa le luna ringring, luzing ringring, thikai le thithlum le zunthlum le kai leng natnak a neimi le cuap lam cak lo ih thawsam asthma neimi pawl hmuahhmuah le vun lam ih harsatnak a neimi, allergy a neimi le tak a sami dam thei lo ih tuizan khalah biakinn ih khawm thei lo ih a ummi pawl. Hallelujah, kan Pathian, hi ni sin thla kan camsak ih nang in damnak cahnak na pek zo lungawi thei lo sim le tuizan ah na Thlarau Thianghlim thu kan simmi parah nang in mal in sawmsak zo ti thei in hi na thutak theitu pawl hmuahhmuah parah nangmah ih thu ih malsawmnak le thil ti theinak hmuahhmuah na thlenter zo ruangah kan sualnak rel cawk lo, siar cawk lo, Calvary Cross na thisen in tlengfai ih, in kholhfai ih, misual Jesuh sungah in phum ih, Jesuh thawi in thattu le kan sual Jesuh par ih suang ih, nisuahlam le nitlaklam a hlat tluk khin kanmah thawi hlatnak hmun ih in hlonsaktu Pathian kumkhua in kumkhua tiang na hmin cu thangṭhat um aw sehla, hi kawhhran hrangah mal ka sawm ih, an kawhhran upa le an pastor pa le pastor nu khal mal ka sawm ih, an khalhmi tuu pawl hi ramhring umnak hmunah an hruai thei ih, thlarau rawl an cawm thei ih, ka lu cu sarhiak in ih, ka no cu a liam in a liam, overflowing life. A liam ih a liammi nun, a liam a liammi Thlarau Thianghlim thawi khah nun in tuizan ah mal in sawmsak zo ti zumnak thawn lungawi thu lo sim in thihnak neh thosal Jesuh hmin in thlacam Pa Pathian. Amen. Caan chairman kut ah ap sal uhsi.